Conas a dagan siad. Tá muid seán is os cór éifigí Foinse atá lónaí ar an gach. Is an seo tharlaigh craolóir na hoibre Gaeilge seachtain na príomhnuachtán. I meas na hoibre tíbiste, tá irisisiúirí greengraftóirí deartháirí, agus an tagartháirí hain seantáigh go garbhí. Seo líon bualadh isteach agus cuirbh isteachar. An chéad chéim ná teachtasteach ach in dealúin agus cinenne dhéanamh cadíad na scéalta agus cadíad na rudaí ar bhailín dhéanamh an teachtain áirithe sin téann na hailt na raig go dtí na deartháiríonn san agus chuireann siad sin le na machar agus chuireann siad isteach na pictiúirí atá rón agus mar sin agus chuireann siad príomhnuachtán ar na hailt ag na isteach go dúspáire. Ar tá an deir ar fad déantar na leithnig ar fad a frindal amach a ríise agus mátá aon ahar le déanann san téanmhaid siar ríise agus mátá rudaí nó ceannaí na leathrú nó rudaí beag eile leathrú déanamh lei sin níag sin. Is le altan agus scéalta nuachta. Bhí healthaí sé ach uair ar lucht an Conas triúin an rud go léir a chur an gló. Bailigí libh, tá nuachtáin agam hain le leibh.